Laj laj ces lawv tseem pub noj tib tais no, tsis pub koj noj ob tais na. Ib hnub noj ib tais na. Ces nyiaj ib zaug 20 phav ces noj tib tais na, tsis pub noj ob tais na. Plaub yam zaub na, plaub yam zaub rau hauv no ces tag nrho no. Zaub thiab mov ces ua ke kiag no. Lawv hais tias noj cuag pub aub na. Cuag pub aub, cuag pub npua, cuag pub npua, ua ke kiag. Tag nrho tsis muaj dab tsi na, tab sis dej xyaw kua roj, dej xyaw kua roj, tsis muaj dab tsi. Ces tuaj kawm saib noj tau los tsis tuaj. Ub, tam no hluas nkauj kuj coob thaij pab pem. Hluas nkauj. Nkauj npog ua Nyab Laj kuj tau num txij xyub, tus twg los tau tag nrho. Peb tuaj noj mov ntxov dhau no tsis tau muaj neeg tuaj na. Ces peb cov no tuaj ua ntej xwb, 10 moos xwb twb tas peb su. Kuv no kuv tais no ntau tsis ntau, seb seb os. Tais kees xyaw zaub qaub tab sis muaj kua roj thiab. Tau zoo qhov tshiab ua tshiab tas lawm. Puab 10 nas this ha. Kuv mas kuv av ib qho kiag kom kuv tsis tau laib li, noj mov tas mas tau laib. Lub lam laib lub, ok thiab mas, lub taib ces yus qhia tas nws twb av tau. Peb lub no cov muaj peb plaub leeg yog noj phem thiab yom? Qhov noj phem no noj phem thiab nws kiag thab tam nws phem nyiaj mas. Noj phem los? Phem ho. Qhov tias nws nyob hauv av no thiab phem ib tug yom? Phem os. Ib yam ib txhais, ib yam ib txhais no noj ib tug, kuv dej nqi xav phem tag nrho. Ib tug nws tuaj kawm tom no lawm na yom, nws nyob yog xab plaub xab peb, es hnub ib thaub kuj quaj ib tug rov qab los kom mus tuaj phem dej nqi xais thiab tuaj quaj hoob ntawd. Yog pub nws nyob ib leeg hoob ntawd. Tuaj ntawd mas tej noj li cas los xav npais li os. Hoob los yog yus phem los tej dej nqi xais yus phem tag nrho, tej noj li cas xav npais li, tab sis yus siv ntau ces tau phem ntau. Hmoob Nplog, nyob Dum Xais, nyob Dum Xais. Ntawd tus neb tsis tiav, tsis tau tiav, tus neb hais nws tsis tau tiav ntawd. Có muaj. Cái món này ăn được không? Có. Ăn được. Ăn được. Ăn được. Là vừa hay gì? Vâng. Ăn nó vừa hay gì? Vừa thôi. Không ngon chưa? Tsab los muab xiaj. Tsis tau muaj hluas nraug zoo cas nej tsis muab. Tom kev. Peb tsis paub mis paub pog qab liam, paub pog ntawd, es kuj muaj plaub leeg. Muaj ib niag thiab, tseem ib niag thiab. Tab sis ntawd caum Hmoob Nyab Laj. Yuav Hmoob Nyab Laj los? Ces yuav tsis tau li. Tsis raws lawm. Cia li nrog Hmoob Nyab Laj kiag mus na. Muaj tus nrog Hmoob Nyab Laj yom, ces nws cia li mus xwb tsis los kawm ntawv ne. Muaj cov ntawd thiab peb cov Hmoob Nplog tuaj na. Kuv saib poj niam tias thaum nyiam tus hluas nraug lawm ces nws tsis paub qhov tom ntej yuav nyuaj li cas na yom. Pom yuav no. Lawv tsis paub txog tias tom ntej nyuaj li cas, ua ntaub ua ntawv nyuaj li cas, ua no nyuaj li cas. No ces yus passport los tas thiab yom, ces Hmoob lawv tsis hlub lawv muab ntaus kev mus los yus rov qab tiag. Lawv hlub koj ces lawv kuj tau tau passport rau koj. Tiam sis tiag nws ntshe tau tau ib hlis ib hlis mas. No ces tsis tau li na, yog tias lawv hlub lawv yuav ces ces nws nyob pem, nws coj mus khiav ua ntawd rau lawv. Yog tsis hlub ces nyob mus ntev ces ua li niag koj hais tias hu tas npaum twb coj mus. Ib yam li Ab Yias tus poj niam, Ab Yias tus poj niam ces Ab Yias phem kawg thiab. Tsis ces yog tuaj nram npab ces yog hu tas npaum tas npaum twb muab coj. Mus txog nram tsev tsawb, nyob nws rov qab tuaj no thiab. Ib yam no ces kuv txiv hluas tus tij laug tias, yog tus poj niam ces mus Mes Kas na. Poj niam ces poj niam mus khwv nyiaj Mes Kas na. Poj niam mus txog kwv, poj niam yuav txiv, txiv yuav. Poj niam kuj xa nyiaj los thiab. Xa tau 5 phav, 5 phav los rau yawg. Qhov 5 phav no ces los them yawg nqi taub hau thiab. Kwv tij neej tsa no. Xa tau 5 phav rau yawg tag ntawd. Tej no txom nyem hais na, txom nyem hais ces lawv, ib tug poj niam Hmoob Mes Kas ces los ces, nws los na, nws los txog teb chaws tod ces pom ib tug txiv na yom, kuj zoo nraug tab sis mas kuv txom nyem na, kuv poj niam ntawd cia li los yuav na, los yuav ces, los yuav ces los ua vaj ua tsev rau ntawd tib si na, ces los yuav nws ces yuav tus txiv ntawd ces yuav tau lawm, yuav tau ces npaj no ces nws rov qab mus Mes Kas lawm, nws rov qab mus Mes Kas ces nws rov qab los no na ces nws mus ces cia ntsiag to lawm no. Tus poj niam Hmoob Mes Kas na, tus poj niam Hmoob Mes Kas tab sis mas thaum nws los mas nkawd twb los sib yuav ua noj ua haus rau kwv tij neej tsa tag na. Ua vaj ua tsev zoo, ua vaj ua tsev rau ces npaj no ces nws mus, no ces nws rov qab mus Mes Kas ces cia li ntsiag to tsis tau ces tau peb xyoos tom qab os. Tau peb xyoos tom qab ces nws tsis hais tias nyob twj ywm txhob los lawm ho, nws tseem yuav txiv tid. Nws yuav txiv tau tid ces nws yuav txiv tid ces nws npaj no nws coj nws tus txiv los saib nws hais no. Ces npaj no ces nws los ces nws tsis los tus txiv li os. Ces los ces los ua si kom tshav pob xwb ces npaj no niam loj tuaj pom. Niam loj ntawd na, niam loj Hmoob Nplog tuaj pom ces niam loj tias tus ko zoo li tus niam yau tsav no ces nws coj nws txiv tuaj saib, coj nws txiv tuaj saib ces pom nws poj niam ntawd ces Yog nws tus poj niam ces nws thiaj muab tus poj niam ntawd thiab tus Hmoob Meskas ntawd luag khoob. Ces lawv los sib hais tias tus no yog kuv poj niam, kuv twb yuav tus teb chaws no twb muaj ntaub muaj ntawv, tus tij neej tsa twb ua kuv nyas tag lawm, twb muaj ntaub ntawv tag, tab sis mas yog nws rov qab mus Meskas ces nws cia los. Koj cia li los txeeb yuav kuv tus poj niam no xwb ces kuv tau ces muab npua luag, muab npua luag ces poob 600 dollar. Tau zoo nyob tsis nyob nqa nyiaj los rau yawg. Ob tug ntawd mas, ob tug ntawd mas txom nyem ne, txaus hlub na. Ces nws los yuav, yuav nws los pab, los yuav tsis ua zoo thiab ho ua ntawd thiab ces muab nplua ntxiv thiab. Ib yam kuv hais no kuv yog tsis hluas yog tij laug tias nkawd nyob nram, thaum ub ces nkawd yeej nyob nram Nab Phab na, nkawd khiav mus nyob nram Noom Phab Nyas ces twb mus ua tau vaj tau tsev muaj nyiaj. Peb txiv neej ces ua li hais yog muab paum ntxias ces tuag no. Yog twb mus nyob, yog mus ua hauj lwm, yog mus ua zog Fab Kis na, ces yog poj niam ntxias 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 yawg ces yawg rov qab los. Ces nkawd muab yawg cov nyiaj mus yuav tau ib lub tsev nram Nas Xas Las, twb yuav tau ib lub tsheb tub. Twb no poj niam, koj los koj ho zov me nyuam yog kuv ho mus. Yog mas yog mus Fab Kis yom, poj niam mus Meskas mas poj niam muaj dab laug nyob Meskas ces poj niam mus Meskas, poj niam teg koj txiv cov dab laug twb nrhiav tsis nrog tos. Koj txiv ces yuav txiv. Koj txiv ces mus yuav txiv kiag thiab ces ib yam tus hluas nkauj nkawd muaj peb tus me nyuam, lawv ib yam kuv poj niam no thiab ntag na. Tiam sis lawv mas, koj ntawd mas lawv xa 500 dollar los kiag xwb. Xa kiag 500, yog kom muaj koj khoom no ces ho muaj hluas nkauj niam ces yuav txiv. Ces yog teb niam tais niam txiv thiab cov dab laug teb chaws no muaj ob tug dab laug txiv thiab yom. Ob tug dab laug teg mus tom dab laug ces niam tais niam txiv tom qab hais cas, ces seb koj hu puas tau los, yog koj hu tau ces hu los mam sib tham, yog hu tsis tau ces koj yuav sib tham koj ces tus xwb. Tus Yuav tuaj ua si tom ciam teb no ces txiv coj tau ib tug nkauj Hmoob Nyab tom no ces coj los nyob, coj los nyob ces kuv hais, tsis tas yuav ces koj niam koj tau nplauj ces tau koj tuaj muab ntes, xa rov qab rau tom Nyab Laj no. Kuv tias yog los phem kawg thiab os. Poj niam ntawd kuj zoo nkauj thiab. Los nyob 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 niag kev rau rov qab tuaj. Nco qaum dhau, nco qaum tias yog kev rov qab tuaj ces cia li.